adap ki me kardom kaduka vela so YouTube channel long kelangarat tu ana fans tami la pen pini na le tum hana ki wan pila bangki Karbi Anglong pen kapik lang pon Voreng Avarsai putak sina wan pik lo kopia Voreng Avarsai ma kon ana post vacancy duma kay apply lang ji kuson ma last date kuman tumal high details an bangki na litum non la so video long si tek pon long iko na litum na so YouTube channel long na na kamri milang putek kaching hon pen na litum subscribe ngon la pen videos tamil like si na litum pigon tangde non pathia pen Karbi Anglong pen kapik lang pon Voreng Avarsai putak le lang pon nang la pen chethan pon nang tangde non apor padam de pin pen Karbi Anglong pen kapik lang pon Voreng Avarsai aputhak chethan pon nang nalitum apply play aprang details matiklar dagalam kachini neng chi labang ke kenang exot la sinalitum na so video labang ke kicheng pen kijudan lang pon egon tangde non apor padam di pin chethan ponana kicheng sin na litum dag adet thek ponongji la so Voreng Avarsai kapik lang pon mate advertisement ka publish pon adet labang ke 14 July 2026 arnisi publish pon iglo la pen la so Voreng Avarsai panjong sin na litum apply dun ji pulote permanent resident of Assam nang po la pen standard form dun nangji mate Assam geze part 9 na form bula pupon pon na so form bang donang pon la pen apos vacancies apos amen la bang ke dak psycho social counselor la pen office assistant IT la pen son dak security guard apartment kapik lang pondo stame son alam la so Voreng Avarsai la bang ke purely temporary la pen mate contractual basis Voreng Avarsai lo la pen nani tumjong si jogdam exi pulte jogdon exi pulotangte Sakhi One Stop Center, Karbi Anglong Department of Women and Child Development la office nong dam pensi la so Voreng Avarsai phan bangke na litum application jogdam nangpo tane non aposamen la pen koan se apos kapik lang pon ma salary koan makachar leng deng koan se nangjima la so puthak klarda galam chethan ponona Kechengsi number 1 along nanitum theklongsi serial number 1 along ladak kipi pon labangki psycholo social counselor lapen dak number of post labangki ino the formando lapen salary nanitum 25,000 per mana long nanitum long pon exi lapen kachar leang deng postgraduate mate degree unengji lapen la so Voreng Avarsai labangki pinsotum jogdu nongle athema la so Voreng Avarsai balapke reserved for women pusida ke tokpon ase ala so pimaratum sila so Voreng Avarsai phan bangki jogdon long ikpo dapen puthot IT office assistant safan stamida ino department kipi pondo mate kapik lang pondo lapen Kachar liang deng kinangzi la bangke bachelor degree unengzi la pen diploma course la bangke computer na dunai 3 years la pen experience tame dunang po management process la pen documentation la pen web basis reporting formats of the district state level government and non-government IT basis the organization so Voreng Avarsai phan bangke na litum pinsos tame also tame jogdon long ikpo la pen salary na litum chiklo jona long suring koi an na litum long exi la pen number 3 long do thulang security upon security la bangke bahini aparmando parman mate chiklo jona long na litum 12,000 long pon exi lapen the minimum 2 years of experience of working as security personnel in government and reputed organization of the district or state level mate the security guard of Hanstami ningkan hini experience to nangsi lapen ningkan hini experience lapen ke government kalibute kapek organization mate district lapen state level along claim duntang atum nang ji puta ladak tokpen phan pachini ponlo lapen kaduka wepen dak bangpli aparmando ke thoma post do lapen la ke thoma post pen bangpli an aparmando la sining hang tum jogdun igon ki jogdun nangji ho documents copy pia son siki nangji la tanali tum kachini nangji la ki kinang exolo nali tum age proof upon nali tum birth certificate kalite SSLC admit card stame nali tum pido nangji lapen proof of educational qualification stame nangji lapen all marksheet lapen pass certificate SSLC
along pass certificate lapen marksheet do ans tami nangji experience certificate lapen address proof mate identity proof nalitum pido nangji lapen photo pakni nalitum kipido nangji kenang exot lo lapen selection process lapang kilason lo the candidate will have to appear through interview direct interview si pidam nangpo lapen the candidate of the office assistants comprised two stage a practical skill test b viva lapen interview jol hailo padopon ekpo lapen important adet dak nalitum kachini nang jila bangke kinang eksolo important adet la bangke nalitum envelope along nalitum la form bangki ka fill up tanga form la pen documents kado kedo anason envelope lo thap nang po thap det pen apina nalitum pachira pame nang po la pen office along dam pen adak drop box dei hala so box along nalitum jogdam ek nang po la pen 16 when si cheng pono 16 July 2026 10:30 AM when si ki jok labang ki cheng pono la pen last date labang ki non ki wang 29 July 2026 4:30 PM si last date lo la pen ani tum envelope tha ke tok nang ji labang ki ani tum email ID la pen apo semen tok nang po la pen nanitum email ID lahai kaduka wetok dun thai nang pola pen ki jogdam nang ji adim pothot nalitum han nang pachini thu ikpo nalitum la ki jog adim bang kai kes tami ni lipan ar juerditi postina long stami nalitum lang ikon nili ka upload pon a video long nili asontin Awareng Avarsai long stami hada address ki jogdam nang ji adim stami nili dak than pachini pon la sinalitum dak chini pon ikon district social welfare officer district nodal officer mission Saki Karbi Anglong Assam 782460 laso address along si nalitum jogdam nang po jalalo lasi Ning Kehang Atum jogdun iktame la pen laso advertisement alo nili telegram channel along stami nili sani galo nalitum hodak pen le download pon ta chok kali la pen standard form stami nili hodak kipi pon tang do iglo nalitum telegram channel koson si joining ma pulo tangte nalitum play store long pen telegram apps la bangke install igon la pen install igdete nalitum la so video description bate comment box long stami link log si la so link long biar iglo polte nalitum directly telegram channel long nang join don long ikpo jola hello la pen video nalitum share ikta Karbi Anglong aras tamek palang igna la pen pachini igna la pen la son update mate la son video kilang long wer jefon la so YouTube channel nalitum subscribe igon